Hoy, tabi. Ayan, manonood tayo. Anong papanoorin natin? PBA. Rain or Shine versus Magnolia. Yan, nandito kami ngayon sa Inares, mga lods. Manonood kami. Mag-aanap tayo ng ticket. Oh, kunin mo to. Entrance. Ay, sige po. Thank you. Saan po kami? Sama kayo, boss. Dito po. Diyan. Pagbaba, pangalawang pakanan. Okay. Ayan na, Jude. Tara dito. Dito na. Ay, hindi tayo dyan, gagi. Silip mo na tayo. Silip tayo. Picture kita. Jude. Yeah, ikaw muna. Idol! Idol Mendoza! Idol! Wala pa yung import, boy. Mangha ka na naman, boy. Di ba yun sa kabila? Idol Karakut. Idol. Ang ganda na ng Inares, man. Ang ganda na. Solid. Solid. Oh. Ayan na. Yun, umaper ka. Idol. Idol. Idol Santi. Idol. Pa-shoutout sa vlog. Idol Sean. Idol Sean. Idol. Idol. Mamaya. Ilaro pa yan. Ano mananalo ngayon, Jude? Magnolia. Rain or shine. Rain or shine. Rain or shine. Idol Karakut. Idol Sean. Idol Mamu. Idol Gabe. Idol Gabe. Idol Barbaran. Aaron, Idol. Oh. Abueva. Oli. Oli. Abueva. Number 15. Ian Sangala. Dami nang nanonood. Ayan o. Dami nanonood. Injured siya, injured eh. Sino? Ayan, injured. Nagawa mo, Idol. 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 Yong! Nag-gamer man. Move! Ikaw nga ito. Magaling din number 4. Idol Jaire. OG. Idol. Idol. Dating player yan. Coaching! Ay, hindi! Game time! Game time! Laki oh! Dami.